Selamat pagi dan salam sejahtera. Selamat datang bagi setiap kita yang hadir pada pagi hari ini. Dan juga boleh nampak ada muka yang baru. Ya, selamat datang kepada Martin. Ya. Mengalukan kedatangan saudara bersama kami beribadah pada pagi hari ini. Dan begitu juga setiap kita yang sudah senantiasa setia datang di hadirat Tuhan. Kita percaya bahwa kasih karunia Tuhan yang memampukan kita untuk mengalahkan setiap cara-cara iblis untuk melemahkan semangat kita. Tapi kita tahu bahwa Tuhan itu bukan saja dia berada di ruangan ini, tetapi Tuhan itu selalu ada di dalam setiap hati kita. Untuk itu mari kita berdoa, kita serahkan ibadah ini ke dalam tangan Tuhan. Kita mau percaya, kita mau istiharkan, kita mau berkata kepada Tuhan betapa Tuhan baik dalam setiap kehidupan kita. Mari kita menyerahkan ibadah ini dalam tangan Tuhan. Oh, karena kesanta kalaya masih. Oh, girai baba santa kalaya masih. Haleluya. Terpujilah namamu Tuhan, terpujilah Engkau yang berkuasa dan berdaulat. Engkau yang penuh kuasa dan rahmat-Mu yang baru kami nikmati setiap hari dalam kehidupan kami. Dan sehingga hari ini kami mau selalu berkata betapa baik Tuhan, betapa mulia, betapa agung, betapa dahsyat, luar biasa kasih setia-Mu selama-lamanya ada bersama dengan setiap kami. Mari Tuhan kami berkata ibadah ini bukan saja oleh kekuatan manusia. Ibadah ini bukan menghadirkan kekuatan kemampuan kami sendiri, tapi kami tahu ada Tuhan di tengah-tengah kami. Kami tahu ada Tuhan di dalam setiap hati kami yang menambahkan semangat kami untuk kami selalu mau berkata glory bagi namamu di tempat yang maha tinggi. Glory Tuhan bagi namamu di tempat yang maha kuasa. Selalu mengingatkan kami akan selalu mau bersemangat untuk kami datang menyembah, memuji dan memuliakan Engkau yang senantiasa memberikan hati yang berkobar-kobar dan menyala-nyala melayani Engkau. Oleh itu Bapa, kami mau istiadatkan tempat ini penuh kuasa hadirat-Mu, penuh kuasa jamahan-Mu, penuh kuasa lawatan-Mu. Engkau hadir bersama-sama dengan kami. Oh haleluya. Segala apapun cara iblis, cara setan, cara pengaruh-pengaruh daripada dunia gelap, pengaruh-pengaruh daripada kuasa-kuasa kegelapan, baik pun daripada berhala, saat ini semuanya itu kami ikat, kami patah, kami hancurkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Karena kami percaya satu hari kami berada di tempat ini lebih baik daripada 1000 hari kami berada di tempat yang lain. Untuk kami mau berkata Tuhan Engkau bersama dengan kami. Dan di tempat ini setiap orang yang datang menikmati hadirat-Mu, menikmati jamahan-Mu. Setiap orang yang datang untuk datang menggenapi janji firman-Mu, dan mereka mendapat sesuatu yang datang daripada Tuhan, mengalami mujizat, mengalami kuasa, mengalami jamahan-Mu. Terima kasih Bapa di surga. Oh haleluya, haleluya. Jemaat kami yang tidak dapat bersama dengan kami, jemaat kami yang mungkin dalam pekerjaan mereka yang membatasi untuk mereka boleh datang, doa kami tetap menyertai mereka, doa kami bersama mereka. Apalagi jemaat kami ada yang sakit, ada yang lemah, ada yang putus asa, ada yang berbagai-bagai yang hal yang menghalangkan mereka. Dalam nama Tuhan Yesus ada kelepasan daripada dalam nama Tuhan Yesus. Dan kami percaya ada kesembuhan di dalam nama Tuhan Yesus. Kami percaya ada mujizat dalam nama Tuhan Yesus. Dan kami percaya bahwa ada kemenangan selalu terjadi dalam kehidupan mereka ketika mereka mengandalkan nama Tuhan. Dan terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Tempat ini adalah untuk kami datang beribadah, dan kami mau menyerahkan setiap tubuh jiwa roh kami. Dan biarlah Tuhan manifestasi kuasa Roh Kudus menjamah setiap kami, agar setiap kehidupan kami bukan saja datang dan mengetahui siapa Tuhan, tetapi mengalami kuasa yang luar biasa, mengalami hadirat-Mu dalam kehidupan pribadi kami, mengalami perjumpaan bersama dengan Engkau. Terpujilah nama Tuhan. Ini doa kami, karena kami percaya Tuhan sudah ada di tengah-tengah kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Mari setiap kita yang percaya bersama katakan amin. Haleluya. Shalom semua. Shalom. Apa kabar semua? Dahsyat luar biasa. Yes, yes, yes. Sekali lagi, apa kabar semua? Bersama Yesus. Dahsyat luar biasa. Yes, yes,
lagu ini sebagai doa kita kepada Tuhan. Kita mainkan lagu ini bahwa kita mengucapkan ucapan syukur kita kepada Tuhan, bahwa kita selalu bersyukur kepada Tuhan atas kasih-Nya yang telah terus dalam kehidupan kita. Oh haleluya Jesus, oh kami bersyukur Tuhan. Haleluya. Kasih yang sempurna. Haleluya.
naikkan lagi pujian kita. Kita akan dengar Tuhan. Haleluya. Masuk dalam firman Tuhan, mari kita berdiri saja. Kita masuk dalam hadirat Tuhan. Kita rasakan kasih Tuhan dalam kehidupan kita. Hallelujah.
yaitu nama Yesus. Ada satu kekuatan, yaitu nama Yesus. Ada satu yang meneguhkan iman kami, yaitu nama Yesus. Engkau sungguh dahsyat dan ajaib. Perbuatanmu adalah perbuatan yang luar biasa dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Terpujilah namamu. Dan kami mengucap syukur. Dan kami mau menyerahkan setiap hati dan pikiran kami. Untuk sebentar lagi kami akan mengambil daripada perjamuan kudus. Dan kami mengingati akan pengorbananmu. Dan dalam setiap kali kami mengambil semua ini, kami memberitakan tentang kematian-Mu di atas kayu salib. Terima kasih Tuhan. Mari saudara mempersiapkan hati, persiapkan untuk kita mengambil perjamuan kudus pada pagi hari ini. Mereka yang menyaksikan daripada rumah, yang mengikut Facebook pada pagi hari ini, saudara juga boleh mengambil perjamuan ini bersama-sama dengan kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapak. Bagi mereka yang belum mendapat perjamuan, boleh ambil di belakang. Pastikan semua perjamuan sudah ada di tangan saudara. 1 Korintus 11:23 sampai yang ke-26 saya akan baca untuk kita. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, ia memecah-mecahkannya dan berkata, mari saudara angkat rotimu. Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini setiap menjadi peringatan akan aku. Mari kita makan bersama dengan ucapan syukur kita. Terima kasih Tuhan tubuhmu. Kami mengambil tubuhmu sebagai roti pada pagi hari ini. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, mari angkat cawan. Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Kita minum dengan ucapan syukur kita. Terima kasih Tuhan, tubuhmu yang kau serahkan bagi setiap kami. Dan engkau berkata kepada kami, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini setiap kali menjadi peringatan akan aku. Betapa Tuhan mau kami untuk mengingat akan apa yang telah Tuhan lakukan di atas kayu salib bagi setiap kami. Dan engkau selalu berkata Tuhan bahwa cawan ini adalah satu perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahmu yang tercurah dari atas kayu salib. Itulah yang menghancurkan segala kutukan yang ada pada kami, segala dosa dan pelanggaran kami, segala penghukuman yang seharusnya ditimpakan kepada kami. Engkau telah mengambil alih semuanya daripada kami. Maka tubuhmu yang hancur dan darahmu yang tercurah, kami peringati akan pengorbanan kasih Yesus bagi setiap kami. Dan kami memberitakan akan kematianmu di atas kayu salib. Bagi dimanapun kami berada, kemanapun kami pergi, kematian Yesus di atas kayu salib senantiasa bersama-sama dengan kami. Dan kami berkata Tuhan, pada pagi hari ini, jika ada yang lemah, jika ada yang sakit, dan jika ada yang tidak berdaya, maka kami percaya tubuh dan darah Yesus ini yang memberikan semangat, yang memberikan kesehatan, dan yang menyembuhkan setiap mereka yang sakit. Oleh bilur-bilur-Mu, kata-Mu Tuhan, bahwa setiap yang sakit akan disembuhkan. Kami percaya lewat darah dan tubuh Yesus ini. Dan ketika kami mengambil semuanya, kami percaya
kami disembuhkan, tubuh kami menjadi sehat, tubuh kami menjadi kuat, dan kami akan menjadi orang-orang yang mampu karena tubuh dan darah bagi setiap kami. Betapa Tuhan mengasihi kami, dan Tuhan selalu memberikan kepada kami tubuh dan darahnya untuk kami memperingati akan apa yang telah Tuhan lakukan dan pengorbanan-Mu bagi setiap kami, sehingga hari ini kami nikmati kasih karunia, kami nikmati betapa Tuhan baik, dan betapa Tuhan sebelum kami dilahirkan Tuhan telah memikul semuanya bagi setiap kami, dan Tuhan yang terlebih dahulu mengasihi setiap kami dan mengenal setiap pribadi kami. Terima kasih Bapa buat peringatan ini, dan terima kasih Tuhan atas apa yang telah Kau lakukan bagi kami. Hanya dalam nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur dan memberitakan kematian-Mu. Yang kita yang percaya bersama-sama katakan amin. Ya, salam, dipersilakan duduk. Ya, puji Tuhan. Dan hari ini kita akan mendengar firman Tuhan yang disampaikan oleh hambanya Pastor Z yang akan menyampaikan firman Tuhan bagi kita pada pagi hari ini. Jadi saya mempersilakan untuk hambanya Pastor Z. Silakan berikan kemuliaan kepada Tuhan kita. Okay, selamat pagi. Wow, 2-3 hari ini saya tidak mau jumpa siapa-siapa kerana saya mau ambil masa dalam hadirat Tuhan. Saya rasa sangat lemah dan saya perlu Tuhan, dan saya duduk di rumah mencari wajah Tuhan. Dan macam itu dalam bahasa Inggeris, cream on top the cake. Maknanya bila itu cake dimakan ada atas itu cream, pagi ini bila kita menyembah Tuhan, wow, hadirat Tuhan betul-betul. Siapa rasa hadirat Tuhan betul-betul sungguh, dan saya amat bersyukur pada Tuhan. Amin. Amin. Okay, slide. Okay, first slide. Okay, bila saya menyediakan message ini, saya mau senang untuk ingat, kerana pagi ini saya beritahu Patrick berapa ramai orang bila mereka jadi kan senang, okay, untuk ingat. Okay, you ikut saya. Nombor 1, percaya Tuhan. Cakap percaya Tuhan. 2, hadirat Tuhan. 3, firman Tuhan. Senang ingat, senang saja. 1, okay, percaya Tuhan. 2, hadirat Tuhan. 3, firman Tuhan. Okay, boleh ingat? Boleh ya, senang. Okay, next slide. Okay, saya akan baca. Saya tengok itu projector juga, okay. Sebab itu perhatikanlah kemurahan Allah dan juga kekerasannya. Oleh itu, bila kita baca perjanjian baru, ramai yang fikir bahawa perjanjian baru tiada kekerasan Tuhan. Okay. Tapi perjanjian baru, tapi Tuhan tak tukar, betul tak? Perjanjian lama, perjanjian baru, Tuhan sama juga, betul tak? Dan bila kita seorang bapa mendidik anak, selalu murah saja macam mana? Okay, never mind. Bolehkah anak menjadi orang baik yang bertanggung jawab? Kadang-kadang kita ada kemurahan, kita sayang, kita bagi can, kita cakap baik-baik, beli hadiah untuk mereka. Kadang-kadang kita mesti keras juga. Kerana tak boleh, ini tak baik, tak boleh, ini tak boleh. No.
No means no. Okay. Oleh itu kita mesti fikir kemurahan Tuhan dan kekerasannya juga. Okay. Go back to the slide. Sorry ya, saya itu macam bahasa Inggris banana. Saya itu pisang luar itu kuning, dalam itu putih. Fikiran saya macam Inggris, pakai fikiran saya Inggris. Okay. Yaitu kekerasan atas orang-orang yang telah jatuh, tetapi atas kamu kemurahannya, yaitu jika kamu tetap dalam kemurahan, jika kamu tetap. Okay. Tuhan sayang kau, okay? Tapi kau mesti tetap berada dalam kemurahannya. Amin. Amin. Ini macam ni, jaminan keselamatan. Okay? Tuhan itu gentleman. Okay? Hidup kau dalam tangannya, dalam genggamannya. Tiada pun boleh ambil kau dari tangan genggaman kesayangannya, cinta dia. Okay. Dia tidak siapa pun boleh. Syaitan, semua iblis semua tak boleh. Tapi kau saja yang boleh. Kau buat keputusan, saya nak keluar dari genggaman sayang Tuhan. Kau saja yang boleh buat. Oleh itu kau mesti buat keputusan, saya akan tetap dalam kemurahannya. Tiada iblis, tiada syaitan boleh ambil kau keluar daripada itu. Jika tidak, kamu pun akan dipotong juga. Tetapi mereka pun akan dicangkokkan kembali. Cangkok itu tahu, you tanam itu pokok buah, tu tentu betul. Okay, thank you Pastor. Okay. Jika mereka tidak tetap dalam ketidakkepercayaan mereka, okay, apakah sebabnya? Apakah punca mereka keluar daripada kemurahan Tuhan? Kerana ketidakkepercayaan mereka. Mengapa puncanya ketidakkepercayaan mereka? Sebab Allah berkuasa untuk mencangkokkan mereka kembali. Sebab jika kamu telah dipotong sebagai cabang dari pohon zaitun liar dan bertentangan dengan keadaanmu itu, kamu telah dicangkokkan pada pohon zaitun sejati. Terlebih lagi mereka ini yang menurut asal mereka akan dicangkokkan pada pohon zaitun mereka sendiri. Sebab tengok ni sebab penting. Saudara-saudara, supaya kamu jangan menganggap dirimu pandai. Biasanya kita tengok jemaah yang tidak pergi gereja lagi, mereka sudah jadi sangat pandai. Mereka telah dipandaikan oleh duniawi. Mereka buang masa saja pergi gereja, tak dapat duit pun, tak dapat pasangan pun. Tak dapat apa yang saya dapat. Mereka sangat pandai. Okeylah, buang masa lah 1 minggu berapa jam saya sana. Apa yang saya dapat? Tak dapat apa-apa pun. Okey, mungkin saya ada rancangan yang lebih elok. Okey, saya tak pergi kerja. Mereka sudah jadi sangat pandai. Okey, oleh sebab itulah sebabnya ketidakkepercayaan mereka. Okay, next slide. Philip, next slide. Okay, orang Yahudi masih menunggu Al-Masih penyelamat. Sampai hari ini, okay, Yesus sudah 2000 tahun dahulu sudah sana. Mereka sangat pandai. Orang Farisi semua mereka baca Taurat, mereka pandai menyelidiki, mereka sangat pandai. Tapi bila Yesus datang depan mata mereka tak tahu pun, tak kenal pun, tak faham pun. Okay, itulah Al-Masih penyelamat. Okay, mereka terlalu pandai. Oleh itu sebab mereka sangat suka uji Yesus. Tahu, dia baca selalu uji Yesus. Dia nak berangkap Yesus. Okay, kerana mereka sangat terlalu pandai sampai tak percaya. Ketidakpercayaan. Apa punca menganggap diri pandai? Ada orang yang pandai
tidak menganggap diri pandai. Mereka betul pandai, tapi mereka rendah diri. Mereka tak fikir, oh saya sangat pandai lah, saya tak payah dengar lagi, saya tak payah, saya lebih pandai daripada Tuhan. Okay, saya tahu fikir untuk saya sendiri. Alright. Tapi orang yang tidak begitu pandai ini menganggap diri pandai. Okay, next slide. Okay, sekarang saya apakah poin nombor 3? Apakah poin namanya? Saya uji. Firman Tuhan. Bagus. Beri tepukan untuk sendiri. Okey. Ini adalah RM50, okey. Tapi saya akan nanti simpan untuk sendirilah. Okey, ini RM50 tulen. Okey. Tapi ada juga mata wang yang palsu. Okey. Faktanya, kebenarannya adalah begitu. Jika tak ada yang tulen, mana ada yang palsu, betul tak? Ada orang nak mencetak yang palsu kalau tak ada RM50 yang tulen, betul tak? Oleh itu, kita mesti kenal, kita mesti tahu macam mana, apakah tulen, apakah yang palsu. Okey, saya dilahirkan ke Bali tahun November 1983. Okay. Dan saya pergi gereja dan satu hari mereka ada satu seminar untuk untuk tahan iman mereka terhadap Jehovah's Witness, JW. Okay, tapi saya tak pergi. Saya hanya dengar orang cakap bila itu. Kerana tempat saya di Pandamaran, kalau kau tahu tempat itu juga, tempat Pandamaran, pada masa itu Jehovah's Witness sangat aktif. Oleh itu mereka pun di gereja mereka buat persediaan untuk jemaah. Okay. Dan saya tak pergi seminar, tapi mereka ada beritahu bahawa jika mereka datang, jangan tengok kitab mereka, gunakan kitab sendiri, kerana kitab mereka sudah diubah. Okay. Oleh itu pada satu hari Minggu, okay, saya sedia untuk pergi gereja dan saya berdoa dalam bilik saya dan saya baca firman dan 20 minit selepas itu saya dengar ketuk luar itu gate besi tu halo. Saya pun keluar, saya tengok dia. Okey, hello, dia cakap saya daripada Kingdom Hall. Tahu Kingdom Hall? Kingdom Hall adalah nama gereja mereka, Kingdom Hall. Okay. Dan saya nak cakap tentang Bible. Wah, Bible. You tengok Bible saja, you fikir yang itu sama dengan Bible kau. Tapi bukan sama. Okey, mereka. Okey, saya cakap saya seorang Kristian. Saya nak sedia nak pergi gereja sekarang. Oh, betul ke? Kau tahukah itu tempat yang kau pergi itu tempat yang benar, tempat yang betul atau tidak? Wah, dia buat saya kesangsian, question mark, persoalan sana. Betul. Dia cakap saya tunjukkan, dia ambil kitab dia. Saya cakap, tunggu sikit. Saya pergi bilik saya ambil kitab saya. Okay, saya ambil kitab saya. Okey, mana? Okey, Yohanes pasal 4. Okey, dia cakap itu orang tu Samaritan woman itu dia cakap kau orang Yahudi pergi sana, kita pergi menyembah di yang lain tempat. Okey, itu tak sama. Kita mesti fikirkan mana yang kita pergi menyembah itu yang penting. Itu Roh Kudus betul-betul tolong saya. Kerana isteri saya tahulah saya ada itu karunia untuk mengajar. Pada masa itulah itu bermula. Roh Kudus tolong saya. Okey, tak apa, boleh kita baca lebih sikit lah. Yesus cakap apa? Yang penting ni kita menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Oleh itu saya cakap, bukan tempat itu yang penting, tapi menyembah Tuhan dalam Roh Kudus
dalam kebenaran. Amin. Amin. So oleh itu kita next slide. Okay, Ibrani. Okay, ini saya sangat terima kasih kepada Pastor Danny tolong saya untuk slide yang untuk gambar itu. Okay, Ibrani pasal 9 ayat 4. Di situ terdapat mazbah pembakaran, ukupan dari emas itu altar or burnt offering. Okay, dan itu luar. Dalam itu dan tabut perjanjian adalah di dalam kemah yang seluruh disalut dengan emas. Di dalam tabut perjanjian itu tersimpan buli-buli emas. Okay, buli-buli itu macam satu mangkuk, satu was lagi bahasa Inggeris. Buli-buli emas berisi mana, tongkat Harun yang pernah bertunas, dan lolo batu. Nama saya Lo, begini bukan nama saya. Lolo batu yang bertuliskan perjanjian. Okey, ada tiga barang dalam tabut perjanjian. Mana? 1, 2 tongkat Harun, 3 bertuliskan perjanjian dalam di atas lolo batu itu. Okey. Okey, next slide. Okey, ini gambarnya. Minggu lepas kau ada nampak bukan? Minggu lepas. Okay, next. Okay, saya ceritakan sikit itu sebenarnya apa yang berlaku di sana. Itu tiang awan pada waktu siang itu bergerak. Okay, mereka akan ikut tiang awan pada masa siang hari. Pada malam hari tiang api. Okay, mereka akan nampak dan mereka akan ikut. Dan bila tiang awan dan atau tiang api itu berhenti, mereka akan buat kemah di sana. Bila mereka itu bergerak, mereka akan buka kemah dan ikut. Okay? Dan tiang itu adalah hadirat Tuhan. Amin. Dan bila kemah itu sudah tertetap di sana, okay, tiang itu akan berada di atas tabut perjanjian. Itulah hadirat Tuhan. Amin. Oleh itu bila kita tengok apa yang diisikan dalam tabut perjanjian itu, kita mesti fikirkan tentang tiang yang itu hadirat Tuhan. Amin. Next slide. Next slide. Okey, di dalam tabut perjanjian mana makanan rohani? Saya buat dalam bracket cakfan. Okey, apakah berlaku itu bila kita baca kitab, tanpa hadirat Tuhan? Itu bukan makanan lagi. Macam saya pergi order cakfan. Semua tahu apa itu cakfan? RM7 cakfan. Saya bayar, saya ambil cakfan. Saya lapar kan, tapi saya tengok itu cakfan, saya tengok ini hidangan ini, itu sayur ini, daging ini. Okey, saya sudah kenyang lah. Saya balik. Betul tak saya buat begitu? Itu bukan makanan. Itu tengok saja. Tapi saya bayar. Oleh itu, bila tanpa hadirat Tuhan, bila kita baca Alkitab, kita tengok kita buat penyelidikan. Tengok macam ni. Tapi tanpa hadirat Tuhan itu tidak jadi makanan rohani untuk kita. Kita perlu makanan rohani untuk hidup sebagai seorang Kristian di dunia ini. Tapi kita kepala sangat besar kerana kita buat banyak sangat penyelidikan, kajian semua. Apa yang diperlukan adalah firman Tuhan itu jadi makanan rohani. Dan itu akan berlaku bila hadirat Tuhan di sana. Amin. Nombor 2, tongkat pula. Saya macam Cina cakap. Tongkat Harun. Harun itu siapa? Harun itu iman. Apa? Imam. Pastor Danny, kau perlu jemput saya untuk berkhutbah lebih lah. Saya buat lebih latihan. ini satu kelas bukan? Satu kelas lah. Dan saya bukan pencara, saya pelajar. Pelajar di depan ini kelas yang tak sama, tapi depan itu pelajar, bukan pencara.
Okey. Tongkat Harun, tongkat imam. Kita adalah imam. Dalam bahasa Inggeris royal priesthood. Okey. Imam rajani. Okey. Dan apakah imam itu buat? Dia menyembah dan doa. Okey. Ramai orang tak faham bahawa doa itu melingkupi penyembahan. Okey. Allah Bapa di syurga. Apa itu? Penyembahan. Bila kita melihat Allah Bapa di syurga, kita menyembah dia. Kita bukan tengok Allah Bapa, oh itu bank, saya minta duit. Ramai orang tengok Allah Bapa itu adalah bank. Okay. Saya tekan ATM. Apa tekan ATM? Guna itu kitab. Oh, ini ayat ini, perjanjian ini. Okey. Ini semua. Tuhan, ini kitab ada cakap ni. Ini macam ni, tekan itu duit lah. Okay. Tapi dia tidak senang hati. Allah Bapa tidak senang hati bila kau tengok dia, kau nampak bank. Kau menyembah dia. Bila kau berdepan wajah Tuhan, bila kau melihat Tuhan, kau menyembah dia. Itu adalah doa. Doa itu bukan saja permintaan saja. Minta. Amin. Mulai hari ini, anak Pastor Danny tidak akan minta. Bila mereka tengok, nampak wajah Pastor Danny, Papa, saya sayang kau Papa. Okay. Tak ada duit, tak apa. Saya sayang, saya dapat masa dengan Bapa, saya sudah senang hati. Okay. Dan Pastor Danny tak payah minta pun, Pastor Danny tahu macam mana dah bagi dia duit. Betul tak? Ya? Anak Pastor Danny, kau fikir dia tak tahu kau perlu wang tak? Dia seorang yang dia tahu lah apalah hidup ini, dia tahu apa keperluan wang semua, dia tahu semua lah. Tak payah cakap berapa terlalu banyak, dia tahu. Tapi sayang dia, suka bersama Bapa. Okay, so mana makanan rohani? Tongkat kuasa doa. Yohanes pasal 1 ayat 12. Bila kita percaya, kita diberi kuasa sebagai anak Tuhan. Apakah kuasa itu? Apakah kuasa? Untuk menjadi anak Tuhan. Kuasa untuk menjadi anak Tuhan. Apa kuasa untuk menjadi anak Tuhan bila kita tak ada kuasa? Betul tak? Kuasa. Apakah kuasa? Mesti ada kuasa untuk jadi Tuhan. Tetapi kuasa anak Tuhan adalah berdoa. Bila kita berdoa, Allah Bapa akan beri. Itulah kuasa. Amin. Lolo batu hikmat dan wahyu. Itu firman Tuhan. Bila kita baca Alkitab dalam hadirat Tuhan, ia akan menjadi makanan rohani kita. Kita akan berdoa dan ada kuasa. Maka mengapa ada orang yang bila mereka berdoa macam tak ada kuasa, tak ada kerana mereka perlu makanan rohani jadi kuat. Dan rohani mereka kuat dan mereka akan berdoa dengan kuasa dan mendapat hikmat dan wahyu. Bila kita ada perhubungan dengan Allah Bapa, bukan one way street tau. Siapa cakap dengan Tuhan tapi Tuhan tak cakap balik. Dalam firman Tuhan cakap, Tuhan tekan batu saja bila kita cakap tak cakap balik. Betul tak? Itu yang pergi itu kuih-kuih itu batu, mereka takkan cakap balik. Satu one way street saja. Tapi Tuhan kita bukan batu. Tuhan ada hati nak meluahkan perasaannya kepada kau, anak kesayangan dia. Dia mau bercakap, I love you son, I love you daughter,
Saya ada future untuk kau. Saya ada plan yang spesifik untuk kau. Dan saya nak beritahu kau, itulah saya sudah buat penyediaan untuk kau. You pergi sana, you buat itu. Kau akan mendapat berkat Tuhan. Okay? Tuhan telah menyediakan berkatnya di sini. Tapi kau pergi sana. Okeylah, Tuhan sayang kau. Tuhan selalu mengejar kau. Ayah, saya buat berkat sini, dia pergi sana. Okey, ambil sana, letak sini. Tapi berapa lama boleh jadi begitu? Berapa lama? Seluruh hidup macam itu. Tuhan pun benar lah. saya Tuhan takkan benar. Okey, tapi Tuhan akan cakap, ini buang masa. Okay. Saya ada lebih berkat untuk kau. Kalau saya buat begitu, berkat kau kurang. Okay. Kerana selalu saya mesti adjust. Saya selalu mesti ambil berkat itu depan mata kau, baru kau nampak. Kalau kau dengar cakap saya akan beri hikmat wahyu kebijaksanaan. Okay. Dan kau akan mendapat lebih berkat lagi. Amin. Okay, next slide. Okay, ini yang message saya yang paling penting adalah ini. Okay. Efesus pasal 1 ayat 16 dan 18. Aku pun tidak berhenti mengucap syukur kerana kamu, dan aku selalu mengingat kamu dalam doaku dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, iaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu. Dalam asli itu bahasa Yunani, okay, itu R itu bukan capital. Okay, dia tak ada capital saja. Dia itu roh. Mengapa? Kerana ini roh bukan adalah Roh Kudus sendiri. Kerana mereka Efesus itu, jemaah Efesus, mereka sudah diselamatkan. Mereka sudah ada Roh Kudus. Mereka adalah orang yang percaya. Okay. Mengapa nak berdoa untuk mereka dapat Roh Kudus untuk percaya lagi? Mereka telah diselamatkan. Tapi ini roh hikmat adalah satu urapan yang terperinci. Okay? Satu urapan. Okay? Ini urapan kita perlu. Kita mesti doa untuk mendapat urapan ini untuk orang yang percaya, sudah percaya. Apakah urapan ini buat? Untuk mengenal dia dengan benar. Okay? Minggu lepas, hari Minggu ibadat sini, bila kita menyembah, saya nampak satu penglihatan dan yang saya berdoa untuk orang dapat melihat Tuhan. Amin. Bila kau melihat Tuhan, bukan macam tengok gambar. Okey, gambar kalau tengok, cantik lah, bagus lah, itu hidup kau tak tukar, kan? Tak ada impactnya. Kau tidak dijamah. Okey, tapi bila kau lihat Tuhan, kau takkan sama, tak jadi sama. Kau akan ditukarkan, diubahkan. Okay, kau akan dijamah bila kau melihat Tuhan. Tiada siapa yang melihat Tuhan boleh tidak ada impaknya. Mesti ada impaknya. Oleh itu, minggu lepas ibadah hari Minggu, saya nampak bila menyembah, saya berdoa untuk orang mendapat penglihatan, mendapat keterangan rohani, melihat Tuhan. Amin. Amin. Saya adik isteri saya, dia ada anak. Macam mana cakap itu? Nephew lah. Okay. Saya bawa dia kereta saya mau bercakap Yesus kepada dia. Saya mau bawa dia kepada Yesus. Tapi dia sudah dibesarkan di gereja. Dia pergi Sunday school semua. Tapi dia tak percaya. Umurnya masa itu mungkin dalam umur 7 tahun. Dan
Saya nyanyi lagu Kristian menyembah Tuhan. Dia tak minat. Dan sudah beberapa kali saya buat begitu. Satu hari dia cakap, you percaya Tuhan, tapi macam mana mau percaya Tuhan? Saya tak nampak dia. Mana Tuhan? Saya tak nampak dia. Betul tak? Saya tak nampak. Saya tak nampak dia, macam mana saya mau percaya dia? Oleh itu, kita mesti berdoa untuk orang dapat satu penglihatan. Mereka dapat melihat Tuhan. Pernah kau, bila kau cerita tentang Yesus, orang yang tak percaya mereka, macam mana mereka akan cakap, macam mana saya percaya, saya tak nampak dia. Saya dengar cakap you saja, tapi saya dah tak nampaknya. You mau saya percaya sekadar kau cakap saja, saya percaya. Kalau saya nampak dia, saya percayalah. Kita mesti berdoa dan supaya menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang kudus. Amin. Amin. Pastor Danny tak perlu risau kerana mesej saya sudah siap lengkap. Bukan panjang-panjang. Okey. Mari kita menyembah. Kita menyembah hadiratmu itu. Tadi itu that song, the last song. Mari kita menyembah. Amin. Amin. Kau di sini di gereja hari ibadah hari Minggu bukan untuk tengok saya, bukan untuk mendengar saya, tapi untuk kau mencari, kau mau melihat wajah Tuhan. Kau dalam hati kau kerinduan untuk mendengar Tuhan cakap. Amin. Itu ini adalah satu kesempatan. Okey. Sekarang juga kau menyembah dia, dan saya akan berdoa untuk kau mendapat satu urapan. Urapan itu urapan untuk dapat keterangan rohani dalam hati kau, supaya kau boleh melihat Tuhan. Amin. Amin. Anak Tuhan bukan buta. Kau akan sangat sedih jika anak kau buta, tak pernah nampak wajah ibu bapa. Okay. Sangatlah sedih Tuhan bila anaknya buta, tak pernah nampak wajahnya. Okay. So pagi ini mari kita menyembah Tuhan Allah Bapa kita. Dan Tuhan, saya mau melihat kau. Saya tak nak percaya sekadar mendengar percakapan orang lain. Saya mau berdepan dengan kau. Saya mau melihat wajahmu. Saya mau mendengar suaramu. Oh, haleluya. Oh
Haleluya. Kalau mau datang ke depan sini, saya boleh berdoa. Tapi kalau tak ingin pun tak apa, boleh di sana juga saya boleh berdoa. Haleluya. Ada satu urapan. Haleluya. Untuk kau melihat, mendapat keterangan rohani dalam hati. Siapa di sini? Saya ada rasa. Siapa sih kau macam hidup kau macam dalam kegelapan? Kau rasa saya selalu buat kesilapan dalam hidup saya. Saya pergi sini kena dihindar, ke sana dapat perkara yang tak baik, buruk berlaku, malapetaka. Tentang sini, tentang sana. Hidup saya macam dalam kegelapan. Kau boleh maju ke depan. Saya akan berdoa. Kerana ibadah hari Minggu ini, Tuhan akan memberi kita satu urapan supaya kita boleh dapat lihat dapat keterangan rohani. Boleh dapat melihat, bukan saja melihat wajah Tuhan, tapi melihat hidup kita dalam kebenaran. Kau perlu jemaah, kau perlu
lagu ini dalam hati kau, kau akan mengerti kebenaran. Kau akan mengalami lagu ini dalam hidup kau. mengenal Engkau lebih dalam lagi Bapak misalnya, supaya arah hidup kami hanya kepada Engkau satu-satunya arah kami sembah ya Bapak, supaya tidak arah yang lain dapat membesokkan kami lagi ya Bapak, supaya kami hanya percaya kepada Engkau itu arah yang kami sembah ya Bapak misalnya. Terpuji namamu ya Bapak, terima kasih atas batas sekian memberikan firman kepada kami seperti Kau berkati dia Bapak misalnya usaha dan apapun dia lakukan ya Bapak misalnya, supaya dia dipakai lagi. Dia luar biasa ya Bapak untuk memberitakan Injil kepada orang yang percaya di luar sana ya Bapak misalnya. Terpuji namamu ya Bapak, terima kasih kami bisa berdoa cukup. Haleluya. Amin. Haleluya. Silakan duduk. Sebentar lagi kita akan masuk dalam duit persembahan. Mari kita persiapkan diri kita beri yang terbaik buat Tuhan, dan saya akan buat dalam doa persembahan. Mari kita berdoa. Haleluya Yesus, terima kasih Bapa atas kebaikan-Mu atas kehidupan kami di syurga. Sebentar lagi ya Bapa, kami ingin memberi yang terbaik buat Engkau ya Bapa di syurga. Sebagian daripada berkat Engkau curahkan dalam kehidupan kami Bapa di syurga. Berapapun itu Bapa, biarlah berkenan di hadapan Engkau
Kau terus memberkati setiap hati kami Bapa di surga. Baik yang terdapat memberi juga ya Bapa, Kau berkati juga kami ya Bapa di surga. Baik dalam pekerjaan kami, dalam usaha kami, dalam sekolah kami, studi kami Bapa di surga. Kau berkati kami dengan berlimpah-limpah ya Bapa di surga. Puji nama-Mu ya Bapa. Kami juga berdoa ya Bapa untuk hamba-Mu yang mengurus kawan ini Bapa di surga. Biarlah Kau pakaikanlah hamba-Mu ini Bapa supaya dapat memakaikan kawan ini untuk pekerjaan gereja-Mu ya Bapa, supaya gereja-Mu ini kan menyebar di mana-mana ya Bapa di surga. Diperluaskan lagi ya Bapa bisa pelayanan-Mu dalam gereja ini Bapa. Terpuji nama-Mu ya Bapa, dalam nama Yesus kami sudah berdoa bersyukur. Haleluya. Amin. Mari kita memberi dengan menaikkan lagu segala puji syukur. Haleluya. Sekarang kita masuk dalam doa syafaat dan saya berikan kepada Masa Jeffrey. Shalom semua. Shalom. God is good. All the time. God is good. Amin. Amin. Oke, saya minta semua kita berdiri. Kita siapkan hati kita untuk doa syafaat ya. Saya ada 3 item untuk kita doa. Terus setiap 3 item saya akan selang lagu. So kita mau hadirat Tuhan dalam doa kita ya. Amin. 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 Haleluya. Haleluya. Oke, first kita doa untuk pray for our home. Pray for our home maknanya kita doa semua bangsa start dari rumah. Kita doa fokus pada kita punya parent, kita punya ibu bapa, dan saya mau fokus doa kita untuk youth, because youth is the future. So kita sebagai parent support mereka, sebagai kita punya doa semangat. Remember kita punya 12 anak murid Yesus is youth. In future kalau saya ada rezeki saya buat movie youth semua 12 murid. Belum ada saya tengok lagi. Semua yang ada janggut semua tidak. Mereka begini tau 12 murid Yesus tu. Amin. Okay, kita nyanyi satu lagu. Nanti kita saya pimpin dalam doa. So feel free. You know your home, you know better apa yang bergumul di dalam rumah kamu. Tapi saya akan pimpin kita doa untuk you. Amin. Amin. Haleluya. Kita nyanyikan lagu kemenangan terjadi di sini. Kita buat chorus saja. Ku yakin Kau hadir di sini. Ku rasa
kebaikan-Mu di kehidupan kami Bapa Surga. Biarlah setiap apapun doa yang kami naikkan kepada Engkau ya Bapa, biarlah Engkau yang mendengar dan menjawab setiap doa kami Bapa Surga. Bismillah sampai doa kami Bapa, biarlah Engkau yang mendengar semua ya Bapa. Tapi namamu ya Bapa, terima kasih. Demi Yesus kami sudah berdoa bersyukur. Haleluya. Amin. Ada apa-apa lagi? Oke. Sekarang kita sampai di penghujung. Kita terus berdiri dan memuji Tuhan untuk penutupan. Haleluya. Tuhan Yesus itu dalam perisai kita. Amin. Haleluya. dari setiap pendengaran rohani kami, menjadikan kami orang yang berjalan di dalam iman. Dan kami akan selalu berkata, kami berkata-kata karena kami percaya, dan kami percaya oleh karena itulah yang membuatkan kami berkata-kata seperti itu. Terima kasih Tuhan. Iman percaya sebagai orang yang bergantung harapan kepada Engkau. Iman kami adalah orang yang percaya apa yang telah Engkau lakukan di atas kayu salib bagi setiap kami. Betapa Tuhan sangat mengasihi setiap kami. Betapa Tuhan memberikan anaknya untuk tergantung di atas kayu salib bagi setiap kami. Pengorbanan-Mu yang begitu setia, sehingga kami menjadi orang-orang yang dimenangkan. Kami menjadi orang-orang yang dimenangkan. Kami menjadi orang-orang yang telah dibebaskan. Kami menjadi orang-orang yang senantiasa menjadi orang yang kuat di dalam Engkau, karena Tuhan telah menjadikan
dirinya sebagai apa yang sepatutnya ditanggungkan kepada kami, tapi Engkau telah membebaskan kami dari segala semuanya. Terima kasih Tuhan, kami akan keluar dari tempat ini dan kami percaya seperti yang kami imani bahwa Yesus senantiasa menyertai kami. Mari jemaat Tuhan angkat kedua tanganmu, maka diberkatilah setiap engkau yang datang ke rumah Tuhan pada pagi hari ini, dan diberkati setiap kita yang akan keluar dari tempat ini. Kita percaya bahwa penyertaan Tuhan itu sangat sempurna. Dia selalu mau berada di dalam setiap langkah hidupmu. Dia selalu mau menyertai engkau. Di dalam bisnismu akan diberkati, di dalam studimu engkau akan diberkati, di dalam rumah tanggamu engkau akan diberkati, di dalam pelayananmu engkau akan diberkati. Apa saja yang engkau lakukan, percaya bahwa Tuhan itu selalu mau memberkati engkau, dan Dia selalu mau mengangkat engkau menjadi kepala dan bukannya ekor. Senantiasa mau mengangkat engkau naik dan bukannya turun. Berkat Tuhan turun atas hidupmu hari ini, bahkan sampai kekal. Maranatha, sampai Tuhan